Kadam kadoge pan same Donald Trump Israel apan ke Iran Aron hood ceasefire announced date pen api setame alang litumang bong matela Israel pen Iran ang bong make ron bang ke ington pit pelang bon same api Israel atumang ke Donald Trump kaning je alamang ke RDP lo athe alang litum isivelo jirpo po asono la suppose alang litum bang Israel atumang ke kroi paprang lo bang so ke kroi pen api Iran atumbang same ning je lo jongsi Israel atum ceasefire po pulutang te nilitum same Chedondunde polo lasi Israel laban ke Iran Aron makin non amat ke ington edlo ason lo bon same ington pa melang po bang ilitum jongdamun elang dalitum the economists along jongsi litum lang pulutang te tek ponongji Israel's war with Iran is over di Israel Aron Iran ben bang so Aron man ke ington elo plo laban ke New York Post along same kipi pondo Steve Witkoff si kaning je lo Iran Israel Aron jut elo po Steve Witkoff declares Iran-Israel war over after Trump's ceasefire deal. No one's shooting at each other. Di lahin sitame alang itumang bong chi ab ilo chetengkeng kilo polo. Sitame permanent solution lo lapu kalilang non sitame alang itumang bong chingki chethan bom lang. Same non amat bangke alang itumang bong ington elo. Alang itumang bong chingki chethan kado gabe cheton pa melo polo tangte permanent solution mang kedo po. Iran top leader Ayatollah Khamenei alang li ningji ponlo je Iran si ron high ed lopu laben ke komani tum jong si alang li tuma dead tengkeng lo plotang te alang li tum same uthot tengkeng thuji polo eredum teklongji India be Pakistan hut sitame India tum same high dead lo pulo laben ke Pakistan tum same aniri tum si high pulo lason thak thak lo non sitame Iran tum sitame high ed lo pusi alang li tum hadake chepaklang lo lason thak thak sila punat Israel tum same lason ni tum si ron ke high Iran Supreme National Security Council hin bending je pono Israel atumpan ke nilitum bisaso e kroyo e alang litumpan ning te the lasoposi nilitum ke kai case tame ron ke juji pan ke ridi lo pu alang litum mate Israel atum jong si tengkeng lo pro tang nilitum same ridi lo uthot ka tengkeng tuji pan ke pusi alang litum hin ben same ning je pono isi alam nang litum pan nang than thulang America atum Iran along long thom adim tengkeng det pen api put hot Iran tum same US military base long hadak tengkeng namlo bon same labang so api bangke ceasefire announce pit lo Donald Trump bangke same Donald Trump alam ison alam kaning je bangke ilitom manghu hak meme ate alang li ningje lo Iran atum phan choro lo ka choro thege la son no Iran atum alang litum tengkeng ke aprang notice pidet pu alang litum phan thane lo puje nilitum na tengkeng ji pula bang son notice alang litum phan pi pu asopo se alang litum mangmang koptia police ni ko son litum chini dam ji phan sungpik ajale chethan same lahai kadu ka vigel ke politics lo international politics lo lahai bangge etum rod alam mange polne itum chethan ponchona nona mat ke Israel aban ke Iran angbong mangke ing samji na son sidolo SCO summit aputhai litum tihek pen chethan ponang SCO summit China long padu ponno halabang so meeting hood India pen same chetong mundo India Defense Minister Rajnath Singh alang li si hadak chetong no bon same alang li bangso summit aning kang samse dokok la so amat si alang li hadak sign dunde del signature ate redact same chipidunde del lo alang li hin ben ningji pon hala bangso summit along hala bangso SCO along Pahalgam attack Aphuthak thangna taketok pona virat pu labania Pakistan atum ke India tum ke believe mare ki kroidam ke lason arlo song fan support pula hai ka believe do laben ke hala bangso samida long je Pakistan atum terrorist tum fan support long le hai ka do ka viketo ka videt pu laben ke arlo song fan ki condemn la son ke avidet pula so por se alang li hadak Chedondunde si alang li sign on det hada ke tok lage Baluchistan arlo song Aphuthak si tok chot pu la so por si alang li hin ben bangke aning samsidet lo SCO kupilo pulotang te nalitum chini ne thai mate nalitum adhek tum chini thai ji SCO full form like a Shanghai Cooperation Organization pulo bangso SCO a member like a program a country ben si pangrum lo ado ko pen det sirkem ne do da gamen this ni dilong do China do Russia India Pakistan Kazakhstan Kyrgyzstan Tajikistan Uzbekistan Belarus laben ke Iran sitamedo There security laban economic se hinat paching thur ji phansi alang litum 2001 aning kan bangso SCO bangke alang litum hang pathek konlo bangso SCO lo members ke do tum an bangke lahin cherap seroi populo nane arlo song bangke pawir ji asai sitame alang litum claim pon rapet pola pen economic se hinat paching thur ji pansame alang litum claim pon rapet pola pulo
laban ke bangso adet an koson si monsom ke wan ji mapul hai kadu ko wisame alang litum asai klempon populo laban cultural lahin asame lahin an so se ki prang nun thekji phan lahin asame alang litum klempon populo bon same rajnath singh abang ke hadak bangso sabin along ke tong alang di aningkang samse de ko mainly ke la pahalgam aphuthak hadak to confident posi alang li bang ning samse de alang li ning ke hang ke la son lo hala pahalgam along asona incident asona lam ke phula son bang ke hengno pula son condemn nang jip lo la bang ke hala so along a terrorist atom mate arlo song tum la son ke claim nang ji hengno pula hai ke to ka bi si alang ni hin pending je pono tasini li ke matha bang ke la bang so aphuthak ke misen lo iritum jongsi iritum ning samsi pulutang te mate iritum ining ke hangateng ben jongsi hadak rona tang long ke toka vi pulutang te iritum ke Chedondunde nang ji phanmang ke iritum Chedondunde de sitame chok la suppose iritum ajat alam don along chitok sitame iritum aprang si ke pohi clear nang ji lang pa me nang ji Rajnath Singh alang li hala so summit alang li lang pa me lo pohi pa melo alang li ang ton ben lang pon clear si alang li ning kang samsi du ko si alang li science de sontak thak loi litum non ajat along sitame itum lamdon punon ajat alule litum chitok same ningkang samse asapodo plutang te litum bang sign bang ke pipede nang ji mate Chedondunde de nang ji nali tum ben bangso aphuthak mate bangso SCO aphuthak thanpon tapu la suppose ne li thek ben ali pan nang thanpon lo thek ben puthot litum te than tu sinang Donald Trump apan nomination jogdun elo upilong plutang te 2025 Nobel Peace Prize apan bangso ke jogdun bang amen la ke US Congressman Buddy Carter alang li si hadak summit dun ko people of lotang te Israel aban ke Iran Aron ke pang sambun thek pon pusi pachini pon lo bangso birta ke long ben tu matha pon me lo bangso Nobel Prize kari polsi Donald Trump abang ke tong sekot Israel pen Iran angbong che jogdun lutsi ceasefire elo pukaning jema po matha pon me lo kalideta ji bon semel tu matha pon me lo alang li nomination jogdun elo pusita me alang li high ji pu bangeli dum pune ate hada kado ko be pen 305 to 338 an baga muni doji pu India pen space along gram cheng bang komala pulatan de kado ko se be chini lo la ke Rakesh Sharma la pen ke non adun thu puthodam thu elo alang li men la ke Shubanshu Shukla pu alang li India Air Force pilot alang li dum International Space Station mate thek pen ISS pu same pu alang li pen damra peratum banget homa credo alang li tuma men la ke Peggy Whitson Slavos Usnansky Wisniewski pune ko sone pronounce pa sabo sungprung lapen ke inut bangke Tibor Kapu pu henlo Asyom 4 mission pusi bangso a mission amen bang irpon lo space along kangjar phan mage astronaut pusi pulo alang li same inut astronaut lo alang li astronaut number same do lage 634 henlo alang tum hadaga 14 days ni krepri dodam jipu lapen ke hadak dodam pen alang tum preksam experiment claim nam po hadak space long ko son si munitum kereng unjima lapen ke preksam experiment alang tum claim nam po alang tum kangjar pon lage NASA Kennedy Space Center Florida pen lo SpaceX Dragon spacecraft pen si alang tum space long dam lo nali tum preksam mesen na comments me long lo lapen ke nali tum mahin pen same pen an suggestion ang pidun no bangso putak thanta pu tasinili nali tum a comments ateng pen thek pen sinali tum man than pon chono nali tum request ateng pen nili separate mate kapre ka video jong si selam lo plotang te asapo siksak chen ji la suppose ni li thek pen sinali tum phan isi a video long si nang pangrum pipet lo Dili ning thelo bangso a video asapo ke informative lo pusi bangso video long pon ekdom chethanam chona prabjin ben ekdom kapre ke video long puthot chetong thunang dome thak me karom